Hello everyone! Welcome ha aton family development session. So, an aton yana pag-iiristoryahan an parte pagpaplano han pamilya. So, upod na ini an mga kahalagahan ngan hin benepisyo han pagpaplano han pamilya, ngan hin parte han pagdedesisyon han kamag-asawa ngan pagiging responsable nga kag-anak. Okay? So, masiring ngani kita nga pagpaplano han pamilya, ano an aton hahunahunaan? Ano nasakob ha aton hunahuna? So, it aton giniisip, ano, parte mga contraceptives, parte pills. Okay? So, actually, an aton pagpaplano han pamilya, diri la ini hiya parte ha pills or IUD. Okay? Upod gihapon ini an tamang agwat or paghahatag hin distansya hin pira ka tuig ha pag-abot hin pagkakamay-ada anak. Okay? So, yana aton iiristoryahan ano an mga benepisyo ngan gaano ini kaimportante. Okay? So, an pagpaplano han pamilya, oo, isang programa na tumutukoy at nagbibigay kakayahan sa mga mag-asawa at individyuwal na malaya at may pananagutang makapagpasya sa bilang at pagitan ng kanilang mga anak. Okay? So, ha pagpaplano han pamilya or family planning, malaya kita hini. Okay? So, waray ini karagpirit. So, iyo ini desisyon. Oo. Kamot. Pero aton gintatagan hin importansya an aton mga pananagutan hini nga aton mga desisyon. Ngan hin aton ini hiya ginkikita, ginbuburubalanse naton kun ano an magiging epekto. Okay? So, ha aton pagpaplano han pamilya, gintatagan naton hin duon an pagkakamay-ada kaaraman. Oo. An aton pagkakamay-ada aram ngan hin hibaro parte hin kun gin-aano ini hiya nga pagpaplano han pamilya, okay? So, upod na ini hiya an access naton ha mga ligtas, abot kaya at epektibo, makabago na mga pamamaraan sa pagpaplano ng pagbubuntis. Okay, adi na ini nasakob an parte han mga pills, IUD, mga contraceptives. Okay, so, amo iton hiya. So, yana, aton iiristoryahan an mga steps ngan hin mga pamaagi pag-family planning, okay? Kun paano ini naton tatanggapon, oo, akseptaron ngan hin ig-apply ha aton pamilya mismo, okay? So, importante ini hiya nga aton pag-iiristoryahan para masabtan naton kun ano an aton options. Okay? Kun ano an magiging epekto ini ha halawig nga panahon ha aton pamilya, okay? Sige. Ano pa it kaimportansya hini? Hit parte family planning, okay? So, family planning, upod na ini an paggamit hin pills. Oo, pills an gintutumar han nanay para maiwasan an iya pagburod. Ano pa ba it mga contraceptives dida? Injectables, an tag 3 months, an Depo ito hiya. Ano pa? Implant, an tag 3 years. Okay? So, an IUD liwat, an ginsusulod nga baga ito hiya an letter T nga device. So, ginpoproteksyonan naton an fallopian tube, ginbubutangan didto han tube para diri makasulod ngadto an, makasulod man ngani an sperm, mapatay hiya. Oo, diri hiya makakaabot ngadto han aton egg, fertilized egg han nanay. Kay may-ada man ito niya didto kuan, ingredients, okay? So, importante nga mabaro kita nga diri ini, an mga contraceptives, diri ito iya maraot. Okay? Diri ito iya maraot. Para ito kaupayan. Para pagkontrol han pagburod, ngan magkamay-ada, kumbaga, maaram kita, aware kita han kun san-o magbuburod an nanay. Inandaman naton, di ba? Diri kita natitigdaan. So, may-ada kita option, may-ada kita choice nga kun kailan naton gusto magkamay-ada hin anak. Okay, amo ito nga importansya. So, an contraceptives, may durodilain. So, mas maupay nga mapakonsulta kamo ha health center or ha ospital kun ano an naangay ha iyo, okay? Kay bangin kasi may-ada kamo mga gin-aabat, so may-ada mga contraceptives nga diri liwat angay, okay? So, an contraceptives, gamit naton hiya para maiwasan an unwanted pregnancy. So, ini hiya, diri la ini hiya para hin mag-asawa, okay? So, open-minded na kita. Gina-apply gihapon ini naton han mga teenagers, okay? Productive, may-ada na, ada na hit mga reproductive kuan stage. So, once magregla an babayi, pwede na hiya magburod. So, pwede na naton hiya i-educate, pwede na naton istoryahan parte hini. Although diri naton gini-encourage nga magbuhat an kabataan hini nga, ito nga butang, sex, oo, pero di man naton mababantayan, di naton malilikayan, okay? So, mas maupay kun gin-istoryahan na la naton. So, as much as possible, kun diri pa nag-aasawa, ano, diri naton gin-encourage an pills, diri naton gin-encourage an injection, injectables, ngan hin implant. So, ano it aton usually gina-advise, no? So, condom. Okay? Condom. Protection ito hiya. So, ano an benepisyo han pagpaplano han pamilya? So, para ha nanay, syempre, kun may-ada agwat han pagbuburod, okay? So, nakakapahuway an lawas han nanay, ano, kun diri sunod-sunod. Kay amo it sinisiring nira, kun sunod-sunod an pagburod, may epekto ha nanay. Amo it sinisiring danay kuno nanipis kuno it matris. Kumbaga, diri pa kasi hiya nakaka-adjust, maburod na naman hiya. Okay, ano pa? So, kun maaram kita mag-family planning, oo, maaram kita pagplano ngan paggamit han mga contraceptives, naiwasan ta an unwanted pregnancy para hit mga menor de edad, oo. Maiiwasan an diri ginusto nga pagburod in case man nagbubuhat, ngan para hit mga 35 years old and above, naiiwasan naton gihap an pagburod kay ano, di ba, delikado na ito hiya. Risky na ito nga pagburod, okay? So, ano pa it benepisyo nga nakukuha naton hit aton pagpaplano? Pagkakamay-ada hin birth distancing, may agwat hit pagbuburod. At least kuno, 2 to 3 years bago magburod otro. So, ano it benepisyo gihapon nito? So, tungod nga may-ada kita distancing han pag-aanak, nakaka-adjust kita. Diri la ha panlawas han nanay, kundi pati gihapon hit aton financial. Di ba? Nakakag-andam kita. Kay ano, kun sunod-sunod, agoy. Siring pa, adi, nag-a-adjust pa ngani kita, ano, han gastos hit diaper, hit gatas. Okay la kun napasuso, pero bisan pa, kay gasto gihapon, kay magasto basta may baby. Oo. Di kita maaram kun san-o masasakit. Okay? So, mga vitamins gihapon. So, kun may-ada kita family planning, at least nalilimitahan naton an aton gastos. Okay? Diri, naka-adjust pa kita. Okay, magasto talaga. Labi na it diaper, kamahal na diaper yana. Gatas, kun diri nasuso han nanay, kun, kumbaga may trabaho an nanay, baa, kamamahal it mga gatas yana. Okay, ano pa? So, nakakapahuway kamo. Kay ano, diri harumamay, di ba, it may baby, mapipiraw kamo. So, diri la hi nanay it mapipiraw, pati gihap hi tatay. Oh. Kun kuan, mga may distansya kita, 2 to 3 years, more or less, at least, nakaka-adjust kamo. Kumbaga, may dala panahon nga napipiraw kamo. So, at least, pagdakulain na niyo baby, baga naka-adjust na kamo, nakakaturog na kamo nga hin tuhay, di ba? Kay may dala iton hiya months nga grabe, nagmiminatat gab-i. Okay, so kung sunod-sunod an iyo nga anak, paano makakapahuway, di ba? So, ano pa? Nakakapanahon kamo pag-upay hit iyo relasyon, may panahon kamo kada tagsa, diri kamo mga stress, di ba? Actually, kasagaran hit mga nagbubulag yana, iton natitigdaan hit kamag-asawa. Iton ngani nga nagburod, nag-asawa, nagkakatitigdaan kay diri andam financially, ngan hin emotionally, mentally. Nagkakatitigdaan kay diri man gud harumamay an pagkakamay-ada hin anak, pag-aasawa ngan pagkakamay-ada anak. Okay? So, grabe it responsibilidad. So, amo ito, kung diri ka andam financially, ngan hin mentally, waray ka nag-imagine kung ginaano, waray ka experience hit parte bata or ano, waray may na-guide ha iyo, matitigdaan talaga kamo, ngan ada iton natatabo, iton mga pag-aaway ha mag-asawa, okay? Kay nagkakatigdaan kamo, tapos diri talaga kamo andam. Labi na financially, dako nga samok, okay? So, mas maupay talaga nga financially ready, okay? So, it mga away-away, nangangadto hit pagbulag. Okay? Ano pa? So, nakakag-andam kamo hit parte hiton ieskwelahan hit bata, in case maeskwela na hiya, di ba? Ito yung mga garastusan. Okay, so ano an mga family planning methods? Naistoryahan na naton an condom, pills, injectables, implants, ngan hin IUD, natural method, an withdrawal, an calendar method, or body basal temperature. Oo, tas may-ada liwat kanan lactational or iton ngani nga up to 6 months kuno waray pa regla an nanay after han iya pag-anak. So, amo gud niya kan nga safe pa iton hiya. Okay? So, an mga permanent methods, ada an ligation, pagpa-ligate, vasectomy, han lalaki liwat. An pagpautod han iya kuan. So, ini hiya, importante ini nga istoryahon. Dapat talaga ini hiya giniistoryahan para hikamo mismo nga mag-asawa, maaram kamo, ngan hin makapagdesisyon kamo hin maupay para han kinabukasan han iyo pamilya. Okay? Kung gusto nimo nga magmaupay kamo nga pamilya. Okay? So, makadto kita han pag-aalaga han nanay. Okay? Wastong pag-aalaga, oo. Para han kalusugan han nanay ngan bata. So, maaram na kita it himuon, di ba? Kun burod it nanay, ano it himuon? Napa-prenatal, okay? Di ba? Prenatal. Before mag-anak, as early as kun san-o ka nabaro nga burod ka, bisan, o, baga, sigon ta, nag-PT ka, nag-pregnancy test ka hin 2 weeks, 2 weeks ka na nga delayed, so nasabtan nimo nga burod ka. So, as early as nasabtan mo na, so kailangan mapa-check up ka na. Okay? Diri iton hiya, kun diri arangkan ka na, amo pa dating pagbisita at health center or hospital. Okay? Sayop ito hiya. Kay ano, may-ada mga bakuna nga para ha imo. Okay? Nga importante ito hiya para it imo anak. So, may-ada kita health center or hospital, libre na iton hiya. May mga bakuna nga libre. Okay? So, prenatal, tapos parte hit pag-anak hit nanay. hain kita nag-aanak. So, bawal na nga aada la hit panimalay, okay? So, kinahanglan na adto talaga hit ospital or health center nga registered, okay? Diri pwede nga ada na ha iyo balay. Kay ano, pagkuha nimo hin live birth, aaruan ka hin papel tikang ha ospital. Ta kay kun ha balay ka la nag-anak, di ka makakaasikaso hin live birth. Bawal na kasi it yana. Delikado. Okay, risky. Bangin ka ngada matetano. Okay? So, ano pa? So, importante nakaon hin maupay it nanay, diri na sigarilyo. Ano pa, waray ito nga mga bisyo, drugs, pag-ininom. Ano pa? Less stress. Siyempre, it stress may epekto ha bata, okay? Ano pa? So, ito nga mga pagbabakuna, ha, diri pwede nga diri kita mapabakuna. Kay ano, para ito tim anak. Tetano, kay ano, di ka masabot. Nasamad ka. Nasamad ka ngada hin raysang or ano, tigda ka la nag-anak. Diin ka nag-anak, kun hain ka naabtan, sarakyan. Tapos, iton mga utensils nga ginamit, sigon ta, gunting, nag-anak ka la hin partera or what. Bagan, may-ada ngay-an, diri ngay-an sterilized, okay? So, posible ka magkamay-ada hin tetano. So, kinahanglan napaturok ka talaga. Okay, ano pa? Nainom ka han mga vitamins. Oo, an iron, folic acid, an, di ba, an ferrous, ay hin arte. Diri pwede mag-inarte. Kay ano, para ito ha imo anak. Para supply han iya dugo. Okay? Tapos, an mga vitamins. An calcium, di ba? Libre la ito dida ha health center. Tapos, ano inin? Mas maupay nagmumoskitero kay bangin ka madengge. 50-50 ka hiton, ikaw ngan imo anak. Okay? Tapos, ano pa dida, mga chicken pox, maiwasan ito nimo. Bawal gihapon magbasta-basta ka la liwat mag-iininom hin medisina. So, kun ha sakit ha ulo, kun madadara hin ointment la, mas maupay. Diri basta-basta natumar hin kuan, Biogesic. Kun kaya pa nimo hin pahid-pahid la. Diri na kaya, pwede la paracetamol. It antibiotic, diri basta-basta natumar ha. Kay bangin iton mapunitan ka lugod. Kailangan may reseta iton doktor. Kay antibiotic nga makusog. Diri pwede nga basta-basta ka la matumar. Ano pa? So, hi pag-aanak, daan na kamo nag-iisip kun hain kamo mag-aanak. Tapos, maaram ka dapat it imo blood type. In kaso mag 50-50 ka, makulangan ka hin dugo, masesaryan ka. So, maaram ka na nga daan, hin-o it im ka blood type. Ngan kun hain ka mamimiling hin donor. Okay? Maaram ka. Ano pa? So, importante gihapon an kalimpyo ngan pag-aalaga han imo ngipon. Kay kun diri nimo ginaalagaan an imo ngipon, iton ano ba ini? An calcium, kay namamana iton hiya. Oo, source han calcium. So, natumar talaga kita. Ngan kun healthy an imo ngipon, mas maupay. More or less, mas healthy gihapon it ngipon han imo anak. Okay? Madig-on. Diri basta-basta nadudunot. Okay? So, after mag-anak hit nanay, napa-check up gihapon. Diri pwede nga diri na mapa-check up, okay? So, ako, based on experience, gina-advise it pagtumar hit ferrous padayon, okay? Actually, bisan kuno waray pa nagburod, it ferrous kasi baga la ito hin vitamins. Labi na it mga anemic, okay? Pagdudugang la ba ito hin dugo? Or kun ginrerigla kita, di ba? Naibanan kita hin dugo. So, okay ito nga matumar kita hin ferrous. Ay kita pag-inartehon. Mas maupay na ito nga libre, di na kita magasto. Okay? It iba kasi nag-iinartehon, bagat riko, nadiri hin kuan, kay mabaho kuno, et cetera. So, ayaw na hiton, diretso tulon. Pwede may sapit ka nga saging or, ano, matamis para nawawara it iya rasa. Kay ako, natumar man ak hiton libre la. Waray man ak hito damo nga arte. Kay ano, magasto. Okay, ano pa? So, syempre, kinahanglan padayon nga healthy an kakaunon han nanay after niya pag-anak. Kay ano, bangin mabughat. Okay? Diri nag-aabusar hit lawas, diri nagpipiniraw. Amo ito napabughat. Ano pa? Kailangan malimpyo la gihapon. Okay? Ma-maintain it kalimpyo han environment ngan hin panlawas. Okay? Ano pa? Kun may-ada man na-experience nga pagdudugo, napa-check up dayon. Diri kay ipapabay-an la, okay? Bangin kami may-ada infection or ano. Kailangan na na-check up dayon. Diri kay pipinaiha, okay? So, parte hit mental health. Oo, upod na ito naton an mental health. Kay it pag-isip naton hit aton health, diri la iton hiya physical. Upod na it panhunahuna, okay? So, may-ada kita nga da nakikit-an, oo, nababalitaan han news nga nagpapakamatay. So, may-ada di ba nga gin-news nga gin-upod niya an iya mga anak. So, iton hiya nga panhitabo na namumulat na kita parte mental health, okay? So, actually talaga, after pag-anak, it nanay talaga, kuan iton ngani nga maselan hiya, vulnerable hiya. Kay ano, syempre, umagi hiya hin pagbabag-o ha iya lawas. Nga hin, hain ka ba it im lawas diri pa nakakabawi, adi magbinantayon ka pa. Napipiraw ka pa it im anak, sususuhan ka pa. Kumbaga, drained ka ba, nadi-drain ka, tapos may problema pa kamo mag-asawa. Amo ito niya. Nga it iba talaga nabubughat, kay bangin stress siya mentally, or diri nakakakaon hin tuhay, napalurong ito. Amo it sinisiring iton nga nabubungaw. Okay? So, importante talaga nga tatagaan naton pansin iton lawas it nanay before, o hiton pagburod, o before pag-anak, ngan kahuman. Up to 2 years. Actually, amo it sinisiring. It lawas it babayi, it lawas it nanay, up to 2 years, amo pa la pakabawi. Labi na kun napasuso. Mga diri iton dali-dali nakakabawi it im lawas. Okay? So, ha aton mga tatay, kun may tatay man nga nagkikita yana, so, importante nga tatagaan naton pansin an aton mga asawa, okay? An aton mga padis. Diri naton tatagaan hin stress, okay? Kay amo it nagdadara hit aton panimalay. Kun stress hi nanay, it stress diri la kan nanay, nangangadto it kabataan, nadadamay it kabataan. Labi na kun magkulop waray ngada hi tatay, adto trabaho, di ba? Adto ka busy hin trabaho. It nanginginano it im mga anak, it nanay. So, kinahanglan talaga hi nanay, kun kaya nimo, bubuligan mo hiya hit mga trabahoon. Iibanan mo it iya ka-stress. Kun waray hi nanay, waray manginginano it im mga anak. Di ba? So, dako it im utang na loob. Okay? Ano pa? So, importante gihapon an newborn screening. Ginhihimo ito ya health center ngan hin hospital. Okay. So, pagpapabakuna, pagpapa-check up, kay para makasabtan naton or mape-prevent naton an mga sakit nga delikado, like TB, ngan hin pertussis, an ubo ngani nga kuan, naghihinga-hinga ka, nakakakuan ito, kay nadakop iton kasingkasing. Naka-heart attack ito hiya. Or kun baby, amo iton, nautok it baby, may-ada na iton panhitabo nga napatay. So, kun may-ada kita mga anak nga sugad ito, baby pa, diri pa man to sugad ka strong it ira develop an ira lungs. Okay, so mas maupay ginpapa-check up dayon para nakakatumar. Diri hiya nag-iiha ba? Ginpipinaiha, amo iton, di kita nasabot. Di lugod nakukuan. Iton ngani nag-iinantuson la kita, normal la ito. It ubo kasi yana, diri na pares han una nga nauupay na la hin iya. Okay, so mga ano na gihap ito niya na, baga nag-evolve na gihapon it aton mga kuan nga nasakit. Tipdas, tetanus, ano pa, maiwasan hit polio, hepatitis. So, kailangan talaga napabakuna it nanay. Ngan hin pag-anak it baby, ginbabakuna. So, di ba, pag-anak hit bata, ginpapa-check up gihapon up to 2 years. So, hi nanay, upod na la gihapon pagpapa-check up, okay? Sige. Ano pa ba it pag-iristoryahan yana? So, yana, di ba may-ada na kita yana bag-o nga kuan, variant hin kuan, chickenpox? O, ano hiya? Ano hiya yana? Monkeypox. So, mas delikado hiya actually. So, okay, mabalik kita pag-remind nga maghirot. Okay? So, mas maupay kun adi kita ha gawas, kay airborne man hiya, makukuha hiya parte hit kuan. Pwede laway. Okay? So, baga-baga gihapon hiya hin kuan, COVID or chickenpox, di ba? Hangin gihapon, hangin. So, okay. Maghihirot gihapon kita, mabalik kita paggamit hin mask. Kun mahihimo, mas maupay. Actually, ig-normalize na la iton hiya naton. Okay? Pag nagawas kita kay ano, it alikabok gihapon, it sigarilyo. Okay? So, it kabataan, ugalion naton pagtutdo han cleanliness, an paggamit han kuan, ano ini? Alcohol, sugad hito, ngan hin paglilimpyo hit panimalay. Every week naman la or every kuan. Di ba? Diri kita pag-maintain hit aton kalimpyohon. Tapos, syempre, tag-uran na yana, an dengue gihapon, mare-remind kita. Ano pa ba? So, amo la adto, hinaot unta may-ada kamo nabaroan yana, ngan aton ig-apply an aton nahibaroan. Okay? So, keep safe, everyone. Be healthy. God bless. Bye-bye.